Seguramente usted no reconoce al autor de estos ronquidos, pero ¿y si le digo que es Juan González, miembro del dúo humorístico de Los Indolatinos? Somos cabos con las minas más castizos que Jim Bond. Somos los indolatinos, les traemos buen humor. Ríete con este chiste, guatón, ríete tanto, guatón. No creo que me pase solamente a mí, debe pasarle a todas las personas que roncan, de que no descansa uno en la noche y despierta a veces con mucho cansancio o como si estuviera con la caña mala, por decirlo de alguna manera. Resulta que Juan sufre con los ronquidos a tal punto que eso del sueño reparador para él no es más que una frase que ya quisiera se transformara en realidad. Esos trastornos del sueño me han hecho no descansar, digamos, como cualquier persona. Dormir para este hombre a sus 63 años no es sinónimo de descanso, ya que sus ronquidos incluso lo despiertan y lo dejan con una fuerte sensación de ahogo. De repente quedo sentado en la cama y yo me levanto y me miro acostado y me digo, uy, ¿qué te está pasando? Me digo yo. Y ya estoy sentado en la cama, producto de que seguramente en el ronquido me ahogo y es como que, no sé, pues me fuera a morir o a faltar el aire. Es ahí cuando se produce la denominada apnea, un trastorno del sueño que puede disminuir significativamente la calidad de vida de las personas. El ronquido es como la punta del iceberg. Los bronquios se colapsan o la faringe se colapsa y no pasa el aire, el oxígeno para llegar a los pulmones y con ello llegar al cuerpo. ¿Y cuando se produce la apnea? Esa es la apnea, claro. Es esto lo que desde siempre ha sido un problema para Juan. Uno nunca reconoce que ronca. ¿No es cierto? Uno nunca dice, oh, yo soy bueno para roncar. Son las personas que te escuchan, son las que se dan cuenta que si tú roncas, roncas harto. El ríete con este chiste guatón puede ser muy gracioso, pero al menos para esta dupla, que ha hecho carrera en el humor por 45 años, cuando se trata de dormir, no es precisamente una gracia. Como 30 años aproximadamente que nosotros no podemos dormir en una misma habitación porque los dos roncamos. La diferencia está en que él duerme arriba de una batería sonando y yo tengo el sueño liviano. Entonces peleábamos, discutíamos siempre porque tú roncáis, pero tú también roncáis. Pero yo no te siento, yo sí te siento, entonces no puedo dormir. Es por esto que Juan nos acompañará al Instituto del Sueño para saber qué efectos podría tener en su salud sus terribles ronquidos. Pero antes le contaremos que lo que sufre Juan González de Los Indolatinos es algo más común de lo que muchos se imaginan, ya que según los expertos, el mal dormir es algo que se está volviendo típico en nuestro país. Una muestra de eso es que, por ejemplo, Ernesto Beloni, el Checopete, también ronca. El ruido sería ensordecedor y además de molestarlo a él, también a su esposa. Dice ella que es un sonido como que... no sé si lo puedo reproducir aquí, ¿verdad? Sí, sí. Mira, yo lo que escuché en la grabación que puse es esto. Ahora, eso dice mi señora que multiplícalo por 5. Bastante ensordecedor. Sí, pues sí, pero, sí, este brazo yo lo tengo, pero así, lleno de codazos. Te fijas, mi señora darle codazos cuando estoy roncando. En su caso recuerda que cuando subió de peso aparecieron los ronquidos y de ahí jamás lo dejaron tranquilo. Yo me acuerdo que cuando yo era delgadito y esbelto, y cuando dejé de fumar, empecé a engordar, y cuando empecé a engordar, empezaron a aparecer los ronquidos. Se estima que el 30% de los adultos ronca y muchas veces esos ronquidos hacen que la persona pierda el aire, tal como se aprecia en este video. Al llegar al Instituto del Sueño nos reunimos con el doctor Walter Afdalov, quien es experto en el tema y hace una evaluación del problema de ronquidos de Juan. Al momento de quedarme dormido empiezo a hacer los movimientos previos. Mire, claramente todo indica de que usted es un roncador con apnea. Esa situación es grave. Después de una entrevista médica, el doctor le muestra a Juan cuál es el estudio que debería hacer para diagnosticar precisamente el trastorno de sueño que sufre el paciente. Nosotros tenemos aquí un aparato que es un cabezal donde van todos los sensores que se conectan a la persona. Allá tenemos una cámara de video
con la cual vamos a tener un informe de todo lo que hace esta persona. El electrocefalograma va a ir conectado en cuero cabelludo para ver básicamente las etapas del sueño por las que el paciente va pasando. ¿La duración de este examen en tiempo? El examen idealmente tiene que durar aproximadamente 7 horas. Ya el paciente ingresa a las 10, 22 horas y se va al otro día 7:30 aproximadamente a la mañana. Le dio como sueño, don Juan, ¿no? Ya estoy quedándome dormido aquí. Está en el ambiente el sueño. Idealmente es ocupar una facial, porque tienden a abrir la boca, entonces igual va a ingresar una presión de aire por la boca. ¿Está bien? De frente. Don Juan, ¿cómo siente que la mascarilla, si es que eventualmente la tuviese que usar para dormir? Incomodísima, pues. ¿Sí? Claro. Entonces es algo extraño. Entonces yo creo que va a dormir igual. Al paciente lo conectamos a través del tubo. Este tubo es climatizado en el caso de este equipo, ¿ya? O sea, ayuda a que el aire salga aún en mejor calidad para el paciente. Esta mascarilla que prueba Juan tiene como funcionalidad evitar que mientras duerme deje de respirar, inoculándole aire a presión. De esta forma conseguiría un mejor dormir y le diría adiós a los ronquidos. Llevamos de vuelta a casa a Juan, quien queda con la sensación de que su problema es más preocupante de lo que él mismo pensaba. Uno cree que roncar es una cosa trivial, que es una cosa sencilla, pero tiene consecuencias graves, tiene consecuencias, como dijo el doctor, fatales, y hay que empezar a preocuparse, y desde ya voy a empezar a preocuparme porque me doy cuenta que me puedo ir en el sueño. Es el tema que se esconde tras los clásicos ronquidos, ese sonido que más de algún familiar emite mientras duerme y que tal como a Juan de los Indolatinos lo tiene sin la posibilidad de tener el ansiado sueño reparador que uno espera cada noche. Ese ronquido usted lo ha escuchado en algún familiar, en su marido, su mujer o alguno de sus hijos, bueno, tiene trastorno. No, y lo más impresionante es que uno lo escucha y no molesta. O sea, a mí me parece muy desagradable el ruido del ronquido. Mi hermano... ¿Por qué se producen los ronquidos? Rápidamente estamos con el doctor Walter Ábalos. ¿Cómo está, neurólogo? Hola, ¿Cómo le va, doctor? Muy Gusto bien, tenerlo doctor. acá nuevamente. Muy bien, muy bueno. Sí. ¿Por qué se produce el problema por el ronquido lo primero? ¿Por cansancio? Decían algunos, ¿no? Cuando estoy muy cansado. No, el ronquido se produce por la caída del velo del paladar, el cual la campanita, la úvula, cae sobre la lengua y ese vibra. Y esa vibración es lo que escuchamos como ronquido. ¿Pero eso por exceso de relajo que se cae esa campanita y pelo y todas esas cosas? Por una parte, por motivos genéticos. Hay personas que genéticamente tienen una disposición a tener una relajación muscular mayor de toda la parte respiratoria, y lo segundo es por aumento de peso. Entonces no es la postura, porque uno dice, no, es que está durmiendo boca arriba, por eso está roncando. Sí, boca arriba, por supuesto, porque la campanita ahí cae directo. Sí, pero hay gente que está al lado igual ronca. Claro. Está así medio... Aquellos que tienen ronquidos de gran intensidad van a roncar de cualquier forma, incluso bajo el agua. Y la gente que no se claro, la gente que no se trata, doctor, que no se trate, que sigue roncando y dice, no, es que ronca, es habitual. ¿Cuáles son las consecuencias que tienen esas personas? Lo primero que quiero señalarles es que la mayoría de las personas no reconocen roncar. Es que no se escucha uno. Evidente. Cuando llegan a la consulta, habitualmente llegan los hombres traídos por la mujer, sí, o la mujer traída por el hombre, porque también se producen esos casos. Así es. Así es. Que para la mujer es más difícil asumir que ronca, creo yo. Claro, y además... Pero el ronquido es más suave también. No, hay mujeres roncadores potentes. Una vez yo vi a la Pati Maldonado. ¡Poco! Sí, una vez grabaron a la Pati Maldonado con un beso que ronca fue. Y dentro de las cosas curiosas que hay en la estadística es que el ronquido es motivo de divorcio, de separación. Eso decía Felipe. En un porcentaje elevado, un 30%. Porque de a poco la persona se empieza a dormir en la pieza de los niños, después en el living y después termináis en la casa del otro lado. Una persona que te ronca todo el rato al lado, lo terminas odiando. Claro, porque lógico. te despierta, porque tienes mal sueño, porque Exacto. no descansas, porque andas todo el día perturbado después de que alguien no te dejó dormir al lado. No hables de tu vida privada, Carolina. Doctor, pero al lado me van a matar. ¿En qué momento se vuelve peligroso el ronquido? El ronquido es la punta del iceberg de una situación mucho más grave, que son las apneas. Claro. Porque lo que no hemos hablado es que el ronquido es lo que se escucha, pero lo que hay detrás son episodios en los cuales la persona deja de respirar. Y cuando deja de respirar baja la cantidad de oxígeno en la sangre y por lo tanto el corazón, el cerebro y los riñones... Pero son peligrosos, esas son las apneas del sueño. Cuando se quedan como sin respirar, un ratito. Eso es una apnea. Y todos los roncadores la hacen. Algunos dicen, cuando me estoy quedando dormido me atoro.
Claro. ese atoro es la apnea. Y esta situación es grave, de hecho puede llevar a la muerte a largo plazo o muerte a corto plazo. La más cercana es porque esto produce somnolencia durante el día. Claro, porque no descansa. Porque no descansa. Claro. Entonces, hay múltiples accidentes automovilísticos, de buses, de camiones, causados por episodios de apnea y de ronquido. Pero ¿hay algún grado en que es necesario consultar a un especialista? Porque yo me imagino, ¿habrá algún consejo natural que se puede hacer para no roncar? Bueno, eso es muy importante. Hay varios consejos. Lo primero es no comer en la noche comidas pesadas. No beber alcohol por ningún motivo en la noche. ¿El alcohol facilita también roncar? Facilita roncar y facilita las apneas. ¿Escuchaste tú? Aquellos casos en los cuales se ve muerte por apnea es porque han tomado demasiado alcohol en la noche. Doctor, pero hay gente que ronca solo o ronca más fuerte cuando está trasnochado o ha tomado trago. Claro. Una pregunta que queda, porque mucha gente hoy día vive sola en sus casas, está sin pareja, o bueno, decidieron estar sola. ¿Cómo te das cuenta tú que tienes apneas? Bueno, voy a decirlo de un modo tal vez tecnológico. Hoy día la mayoría de los celulares tienen un programa de calidad de sueño. ¿De verdad? Lo tengo yo. Ay, yo no. Y me ¿Se grabo. puede bajar? No lo conozco. Una aplicación. Es una aplicación que se baja. ¿Ya? Se deja el teléfono al lado de la mesa del velador y ese va a registrar y uno va a tener una primera aproximación si ronca, si tiene apnea, si se mueve mucho. Claro. Mira. El Sí. que yo bajé se llama Smart Alarm, por si lo quieren bajar. Así se llama, Es y te gratis, graba. es Y en la gratis. mañana es gratis, tú despiertas y ves los episodios donde despertaste, que cuando te das vuelta a la almohada Pero y tiene eso. que haber silencio totalmente y absoluto para que este aparato registre, ¿no? No. Son bastante sensibles. Ahora graba todo, se lo digo al tío. Sí, pues eso iba a decir yo. Pero eso permite tener como una primera aproximación. Claro. A saber que tiene alguien es roncador y tiene apnea. Posteriormente tiene que consultar a un médico especialista. Pero siempre hay que consultar a un médico o se pueden hacer estas recomendaciones que usted decía. Primero no comer, ¿no es cierto? Después Claro, va a bajar de peso. bajar de peso también. La gente que Los más conserva el gordos. peso tiene menos posibilidades. Sí. Realizar actividad física también eso ayuda mucho. Ayuda. Y fumar, eso empeora el ronquido. Doctor, ¿usted ronca? Poco, sí. Y sigue la... Yo me conecté a uno de estos para ¿Cómo se llama probarlo. esta maquinita? Cuéntanos Porque que sí. No, esta ¿le fue es bien? una maquinita que es bien Sí, me conocida, fue. hay fue, gente que qué dice bueno. como que duerme como el hombre elefante, porque duermen conectados Se cree acá piloto. esta A ver. cosita. Mira, ¿Cómo se llama? este aparato se llama CPAP. Ya. Ya. Se viene el nombre de el inglés Continuous Air Pressure. Ya. Y este aparato lo que hace es inyectar aire. Esto se usa desde hace unos 30 años, estos aparatos. ¿Eh? Wow. Lo que pasa es que este modelo que Era están más viendo grande antes. es el más pequeño y es nuevo. Este es como radio reloj, tiene pantallita, Claro, touch, sí. todo, pero Sí, debe ser sí. moderno. ¿Y esto usted lo diagnostica o se lo dice a las personas, se lo recomienda cuando tiene un grado avanzado de ronquido? Sí, cuando tienen ronquido y apnea que son determinados en una polisomnografía ¿Ya? y que corresponden a una condición severa o muy grave. Ya. ¿Cómo se utiliza? Aquí necesitamos ¿A un modelo? al modelo. Bueno, modelo. Felipe. Claudio, por Tenemos favor. a nuestro súper Ah, Felipe. yo. Venga para acá. ya, pero Mientras le mira, instalamos bien. el aparatito, tú, Nacho, nos tienes que dar un consejo, ¿no?